Mawĩa amwe yani wĩthĩaa. Ti mo amwe. Ti, yani, kĩwanza imanangie, kĩwanza ikyanangie, kĩwanza ikyathũkie. Mew'o? Oh. Yes. Na ũũ ũtangasi wĩthaa ũilyĩ ata? Ũtangasi. Na naw'o nekĩte star wa mbee, lakini ũtangasi. Ũsu ũtangasi. Issue ya ũtangasi nĩ kĩndũ kĩmwe, waĩle wĩsĩ. Ũtangasi nĩ wĩsĩ, nĩ wĩa mũseo. Yeah. By the way, nĩ wĩa ũla mũseo. Piu. Na vai ũndũ, vai wĩa ndonya kwasya nyie for your information, wĩtha wĩ mũseo kũvĩta wĩa ũtũ tũthũkũmaa. But the issue nĩ ĩ time. Time. Oh, time sya ũwĩa. Ũmũnthĩ ũsu wĩmina wĩa vano yĩ waĩ nĩ boss yĩ. Enda mbunge. Twenda story ya mbunge ya, yeah, ĩũlũ wa maũndũ ala matwaĩwe mbunge ũmũnthĩ ũsu kwĩna issue ya, yeah, ivandĩ nzaũ, registration, na maũndũ ma syĩndũ ino sya nyau nyau. Mbunge nĩkomanĩte. Yeah. Nĩwĩsĩ wathi vau. My friend, nĩwĩsĩ yu, mũsee waku wa nyũmba, kwendesĩ ũkasasya nata. Yeah. Na nũndũ no vĩtyo saa 2, wavĩtyo saa 2 pe, tũndũ tũngĩ twĩkawa na mbunge. Mbunge nũkwenda ũkwona amanye, maybe, story ĩsu mweka, yeah, nũkwenda ũmĩthukĩĩsya, nũkwenda ũmanya isaa siana, sita mũthemba ũsu. So, so, naku no wenda ũsa vandĩ. Aya, kana si, isu twekania syo. Vandĩ? Isu tiosa, isu twekania. Vai vandĩ? Vaingwa vandĩ, isu twekania syo. In fact, nithe twĩ mbembe ũo. Nithe tailo manenge vandĩ, by the way. Na you, for your information. Wĩna lawyer? For your information. Kwani anyumbe kwa mbesa mbingĩ. For your information, yeah, Slim. For you, we sisi mena certificate sya nthi. For your information, nĩ waĩle ũmanya kana ati, wĩna wewe, wo, ndwĩna time, niko na uchungu. Niko na mauchungu. For your information nĩ, mũndũ ũsu nũtonya ũmwetela nyũmba ũkamũ expect saa 2 kana saa 3. Yeah. Hatafika. Akeswa viko saa 4. Ona nyoka kwacha. Kana ũnĩ ũngĩ. Na vai vandũ mũndũ ũsu ũtathi. Na vai mũndũ ũtaneena na mũtangasi. Mũtangasi anaweza ongea hata na Adani Group. Kabisa. Amũkũlye, issue ĩno ya Adani kĩwanza kĩ ngũw'a kyake, na nyau. Akamwĩa, nũtonya kũvika America ũyu. Maoni yako ni yepi? Ona vai ndeke yakwa ĩkuma vu saa 5, ve ndeke yakwa. Aikate wa ndeke. Yakwa ĩkuma vu. Ti ũkate wenda ũlike vu wone mũndũ wĩtawa Saimo. Ũke. Nũndũ ndeke ĩsu nĩ yakwa. So the issue nĩ mũka wĩ wathi yu. China. Yes, nĩ mũkũlany'a ikwĩ etha wĩa wakwa nĩw'o tuma tũtiana, tuachane. Kama ni kazi yangu inafanya tuachane, basi tuachane. By the way, nĩnonie mũndũ mũka, nĩnonie mũndũ mũka nawetete kĩndũ kya mũthemba ũsu. Yes. Mũndũ mũka ũsu anasĩtye, ĩ. Aĩ mũtwae nthĩnĩ wa mũtwaano wake wa mbee. Na mũũme wake aĩ mũseo vyũ. Mũũme wake aĩ mũseo vyũ. Yes. Na nĩwaprovideaa kĩla kĩndũ. Maũndũ ma paa nyũmba ĩ sawa, nginya akamũthooea mpaka ngalĩ. Yes. So yeye alikuwa anaishi maisha mzuri. Lakini avika vandũ weethĩa mũũme enda sacrifice wĩa wake, ekale nyũmba. Ĩĩ. Weka kwa nyumba. Kĩla ũkwenda kyonthe nye nĩngũnenge, wĩkale nyũmba. Ngalĩ akathooewa na kĩla kĩndũ kyonthe. Kĩla kĩndũ kyonthe. Ekale nyũmba. Lakini wesa kwĩthĩa ĩ, nake ta mũndũ, ve maũndũ, nũkwĩw'a ena ndoto syake, nũkwĩw'a ena maũndũ make waĩlĩte ũpursue. Ena maũndũ make waĩle kwĩka. Yes. Ti mũndũ wa ĩkala vau. Ti mũndũ wa kwĩkala. Right. Nĩwĩsĩ ve andũ mate ma kwĩkala mana. Yes. Yu nĩ ta kũimbĩa nĩkale nyũmba. Mi siwezi. Okay. Na ti kwa ũthũku. No nginya umaalũke. Yaani lazima mi nitoke. Right. Na si kutoka tu. Lazima nikafanye kazi. Yeah. No mpaka nĩthi vandũ ve ũnenge mbesa.